Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdillah Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'das. Tuan-tuan dan puan-puan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Insya-Allah kita sambung lagi pengajian kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan moga-moga kita semua mendapat limpahan barakah, taufik dan hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala, dan mendapat catatan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qadariyah. Malam ini kita masuk Qadariyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qadariyah ialah satu mazhab yang dianjurkan oleh An-Nizam, yaitu salah satu pemimpin mazhab Mu'tazilah yang terkenal. Beliau telah menyebarkan i'tiqadnya kepada orang ramai bahawa segala perbuatan manusia yang dibuatnya dengan sengaja ataupun ikhtiari secara sengaja terjadi atas daya upaya manusia itu sendiri, kekuatan kemampuan manusia itu sendiri. Kalau manusia lah yang diciptakan kekuatan kemampuan yang diciptakan oleh kudrat yang daripada Allah Subhanahu wa taala untuk manusia itu. Mana diciptakan kudrat yang Allah ciptakan, kemampuan, kekuasaan, keupayaan tadi Allah ciptakan untuk manusia itu. Kan manusia ada kemampuannya, kekuatan, akal, minda, kekuatan fizikal, kaki, tangan, dan sebagainya. Jadi itu bagi pandangan Qadariyah itu menjadikan i'tiqad Allah tidak ada keterlibatan langsung dalam usaha dan tindakan makhluk ataupun manusia. Kudrat Allah tak ada masuk campur. Tak ada yang masuk campur dalam perbuatan manusia. Kalau manusia itu nak panjat pokok, ya, di situ adalah kudrat dan kekuatan manusia itu sendiri yang panjat pokok. Kekuatan Allah Ta'ala tak ada di situ, tak masuk. Bahasa mudahnya, manusia atau makhluk itu mampu menentukan kehendaknya sendiri, mampu menentukan perbuatannya sendiri. Sebab itu ada mirip-mirip Mu'tazilah. Tapi Qadariyah ini dia lebih ekstrim daripada Mu'tazilah. Langsung tidak terlibat langsung total kekuatan dan kekuasaan Allah dalam tingkah laku dan tindakan makhluk atau manusia. Kalau manusia itu boleh menerbas rumput pakai parang panjang, itu kemampuan kekuatan manusia itu. Kalau manusia boleh membina bangunan tinggi-tinggi, itu adalah kekuatan dan
keupayaan manusia itu sendiri. Tidak ada campur tangan ataupun unsur kekuasaan Allah di situ. Ini sesatnya di situ. Kan? Sesatnya di situ. Itu pentingnya kita bertauhid, itu pentingnya kita belajar setinggi mana pun mata pelajaran akademik yang kita pelajari, ilmu syariah jangan dikesampingkan. Ilmu syariah jangan ditinggalkan atau diabaikan. Takut nanti bertuhankan kekuatan sendiri, berkeyakinan terhadap kemampuan dan keupayaan diri sendiri tanpa disandarkan kepada takdir Allah dan kekuasaan Allah di situ. Ya, itu nanti jadi sesat, kan? Sesat. Seorang dokter pakar, dia memang pakar, betul-betul pakar, untuk meyakinkan pesakitnya yang dah mula ragu dengan kemampuan dokter. Jadi dokter itu meyakinkan pesakitnya, you mesti yakin dengan saya pakar dalam bidang ini. Kalau yang bercakap itu pakar yang bukan Islam, ya, non-Muslim, di hospital-hospital pakar, yaitu munasabah mereka tak beriman kepada Allah. Tapi kalau yang bercakap itu doktor yang beragama Islam, yang mentauhidkan Allah, bila dia bercakap begitu, itu ada masalah dalam tauhidnya. Ya, itu ada masalah dalam tauhidnya. Sebab itu dokter-dokter begini biasanya nanti dia sombong. Dia sombong. Karena apa? Terlalu yakin dengan kemampuan dan keupayaan. Apatah lagi dilemparkan oleh Allah akan istidraj. Makin dia sombong, makin dia okey. Ya, makin berkesan, makin banyak testimoni yang positif. Wah, bagus. Wah, dia makin. Itu bahaya. Ya. Itu bahayanya apa? Menjadikan pesakit tadi yang tengah lemah, dia langsung tidak bertauhid dengan tauhid yang mantap. Akhirnya pesakit itu adalah sakit fisikal, bertambahlah pula dengan dokter yang tak paham tauhid, jadilah sakit spiritual, sakit keimanan. Dia bukan lagi bergantung kuat pada Allah Subhanahu wa taala, keyakinannya kepada Allah dialihkan, ditumpukan kepada keyakinannya itu kepada kepakaran dokter tadi. Dokter, saya percaya kepada engkau dokter. Ya, engkau mampu dokter. Ya, buatlah yang terbaik. Saya yakin. Ya, Anda mampu melakukannya. Ya, tambah pula nyawa anak saya ini di tangan dokter. Wah, ini luar biasa kesesatannya. Ya, bahaya. Jaga-jaga. Oleh sebab itu, ya, sering saya ingatkan, dalam bab ilmu agama ini jangan dipandang remeh, ya. Jangan dipandang remeh. Takut-takut nanti ya kita termasuk dalam golongan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Ya, kehidupan kita ini rupanya i'tiqad qadariyah. Sudah. Gitu. Agamanya Islam, mengakui Islam, tetapi kepercayaannya, keimanannya itu keimanan seperti mana yang diimani oleh orang-orang qadariyah yang telah terkeluar dari akidah ahli sunnah wal jamaah. Ini rugi, satu kerugian. Ya. Menurut i'tiqad dan kepercayaan mazhab qadariyah, seseorang hamba berkuasa penuh
pada menjayakan segala urusan dan pekerjaan sehari-hari tanpa disertai dengan kudrat Allah Ta'ala. Allah dah jadikan kita akal, Allah dah jadikan kita kekuatan pada kita. Kitalah yang menentukannya. Kalau kita bersungguh-sungguh pasti, tu pasti. Kalau betul-betul kita ikut, kalau betul-betul kita sungguh-sungguh, pasti berjaya. Pasti berjaya. Saya yakin dan percaya, karena saya sudah anda bila lagi. Gitu kan. Tanpa ada sandaran, insya Allah, tanpa ada sandaran kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kena ingat, malam yasha lam yakun, masya Allahu kana wa malam yasha lam yakun. Apa-apa yang Allah taala kehendaki pasti terjadi. Dan apa-apa yang Allah tidak kehendaki pasti tak akan terjadi. Jadi di situ tauhid kita. Habis apa guna kita berusaha? Itu ikhtiar kita berusaha itu atas dasar syariat yang menyuruh kita berusaha dan berikhtiar. Tapi jangan tawakal kepada ikhtiar kita. Tawakal kita kepada Allah. Itu gitu. Supaya dalam setiap usaha kita itu tidak melupakan Allahu Subhanahu wa taala. Itulah bimbingan akidah ahli sunnah wal jamaah. Kalau dah ikut qadariyah, yakin diri aja. Itu yang kadang-kadang bila masalah tidak ada ketuhanan dalam setiap usaha dan langkah hidup ini, itu yang jadi macam-macam tuh. Bercampur baur halal dan haram, bercampur aduk syubhat dan yang halal. Kenapa? Jauh daripada ketauhidan kepada Allah Ta'ala, jauh daripada pertolongan Allah Ta'ala. Itu na'udzubillah min dzalik. Jadi orang yang bermazhab qadariyah ini, dia meyakini bahawa hamba itu atau manusia itu dia ada kuasa penuh menentukan, menjadikan satu-satu pekerjaan itu tanpa disertai kudrat Allah Ta'ala. Maka dengan kesan-kesan usaha dan ikhtiar hamba itu sendiri berhasil segala apa yang dikehendakinya, dengan tiada berhajat kepada kekuasaan Allah Ta'ala lagi. Kan? Kita dah belajar, kita Allah bagi akal. Jadi bila kita dah belajar, kita gunakan kekuatan akal kita. Kitalah yang menentukan, kitalah yang buat begitu begini. Kita. Allah dah tak ada urusan dah ke situ. Itu pada kita je. Dikaitkan pula dengan ayat-ayat yang Allah tidak mengubah satu-satu kaum, melainkan kaum itu sendiri berusaha untuk mengubahnya. Kan? Jadi kalau anda kata orang ngaji sekerat, ngaji copy paste, atau ngaji ikut dan aja, itulah jadi tidak memahami dengan secara menyeluruh, kan? Paham sekerat. Perhubungan atau pertalian kudrat dan iradat Allah Ta'ala dengan usaha dan perbuatan hamba, dalam i'tiqad qadariyah ini tidak ada sama sekali. Hubungan antara kudrat dan iradat Allah dengan usaha atau perbuatan hamba itu tak ada hubungan. Ini kan sesat kat situ. Sesat. Sedangkan pergerakan cuaca, angin, muka bumi ini semuanya ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Semua ada kudrat dan iradat di situ. Kita kok sombong tak ada kena mengena. Buktinya bukan susah, senang aja tuan-tuan, senang aja. Senang aja. Kadang-kadang kita diuji,
Semua ke yang kita nak tu dapat? Itu je. Semua ke yang kita nak tu dapat? Cuba senaraikan. Yang kita nak semua dapat, cuba senaraikan. Semua ke yang kita rancangkan tu berlaku? Semua ke yang kita usahakan itu berhasil? Senaraikan. Apa yang berhasil semuanya? Pasti ada yang tak berhasil. Pasti ada yang berlakunya itu terjadi itu hasil tidak seperti yang diinginkan. Ya. Tapi kadang-kadang orang tak ngaji tak nampak situ. Tak nampak kalau tak ngaji. Orang ngaji ya nampak. Tu untungnya orang ngaji kan. Kadang-kadang kita dah siap-siap dah berhati-hati di jalan raya, lengkap dengan ciri-ciri keselamatannya, tali pinggang keledah, topi keledah, kendaraan semua sudah diselenggara, tayar bunganya baru lagi, tebal, cantik, breknya elok, minyaknya bagus, fully sintetik, kan, bateri baru, engine baru, servis, kan, belum tekan start button itu udah hidup, wah contoh, saking canggihnya, saking canggihnya, apa bahasa Melayu teman-teman? Punyalah sangat canggihnya itu, ya, cuanggih itu, belum tekan lagi dah, ya. Adakah selamat? Belum tentu, ya, belum tentu. Banyak yang berlaku, kan? Kejadian-kejadian yang tidak diingini, tak dapat dielakkan, dan itu insiden-insiden yang berlaku itu adakah kehendak sendiri? Tidak. Kan? Kadang beli kendaraan yang mahal, konon-kononnya lebih safety, kan? Lebih safety macam mana kalau ya tertimpa kayu balak, blek, penyet, ya. Nak lebih safety apa? Markava tu loh, dibom dor, hancur. Markava tahu? Bukan marka. Marka tu mambang. Markava tu kereta kebal itu loh, yang Israel pakai. Diletak bom besar besoni je, ditembakkan bom besoni pakai motor tu kan. Tembak, subdor. Hancur. Kehendak makhluk membina atau membikin kereta kebal sekebal itu, konon-kononnya ampuh dan tahan tembak, tahan peluru, mortar dan tahan ledak. Tapi Masya Allah kana, tak terfikir oleh orang-orang Israel, pakar bom, pakar senjata, pakar kendaraan, tank ini, tak pernah terfikir, terbayang bahawa ya, mudah saja diletupkan, dikalahkan oleh senjata saudara-saudara kita Hamas yang murah-murah aja, boleh memusnahkan harga yang berjuta-juta. Itu di situ kita nampak betapa manusia tidak mampu memastikan usaha dia itu berhasil. Kenapa? Di situ bukan kuasa pada manusia. Di sana ada kuasa yang berkuasa yang menciptakan manusia dan kekuatan manusia itu. Kekuatan kita itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menentukan. Buat kuat macam mana bodybuilder. Ya, angkat sebelah tangan 100 kilo tong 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 tong. Sebelah kiri 100 kilo tong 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 tong. Contoh, mentuwenteng.
Tapi kalau tengah kena denggi, ngelempruk macam gombal. Contoh, diutus nyamuk aja, nyamuk kan, nyamuk. Tuh tadi saya kipat-kipat tadi itu ada nyamuk. Ya, nyamuk, seekor 2 ekor cukup. Nyamuk yang kalau dipelitet, terus mati. Disembur dengan riset, mati. Kekuatannya mana? Tidak ada nyamuk yang laju, lari terbang, langgar cermin, pior, tak ada. Tak ada yang langgar cermin pecah terus, tak ada. Kalau ada itu bukan cermin, itu bukan nyamuk. Nak menunjukkan nyamuk itu lemah. Tetapi sekali ngentup, sekali nyengat. Orang yang gagah perkasa, hilang kehendak dia, tak mampu. Dia nak sehat, dia nak kekal, kuat. Diuji dengan seekor nyamuk, di mana kehendak dia? Di mana kemampuan dia? Di situ menunjukkan manusia tidak mampu menentukan. Kekuatannya itu tidak mampu menentukan apa yang dikehendaki semua. Kan? Ya, jadi kekuatan kita adalah milik Allah Ta'ala. Jadi kita tak mampu. Jadi kalau anda kata, kita ada kekuatan, insya Allah boleh, itu aja. Kan? Kita belajar pandai-pandai, insya Allah berjaya. Kan? Kita kerja sungguh-sungguh pagi, petang, siang, malam. Ya, kerja on time, full time, overtime, part time. Kan? Anytime. No time. Semua kerja ialah tuan-tuan nak bayar hutang. Bayar hutang. Sampai kadang-kadang tak sempat nak berjemaah. Jemaah ini dekat tempat kerja. Ya. Tu. Usahanya. Tapi adakah dengan kekuatan, kesungguhan dia kerja itu, dia boleh menentukan segala-galanya? Cukup. Jadi insya Allah dia sungguh-sungguh, dengan usaha dia sungguh-sungguh, Allah akan mudahkan. Ya. Urusan persekolahan anak-anaknya dicukupkan. Urusan tunggakan kalau anda kata ada hutang-hutang dimudahkan. Pasal apa? Kesungguhan. Yang cukupkan itu bukan kesungguhannya, bukan duit yang didapat itu. Yang mencukupkan itu Allah yang maha mencukupkan. Allah Ar-Razak yang maha pemberi rezeki. Gitu. Jadi itu mesti jadikan i'tiqad. Masya Allah kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa-apa yang Allah Ta'ala kehendaki pasti terjadi, dan apa-apa yang Allah tak kehendaki pasti tak terjadi. Jadi kekuatan yang ada pada kita ini, dia tak boleh keluar daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita ada memiliki kemampuan, ingat itu adalah ujian. Adakah kita yakinnya tetap kepada Allah, atau yakin kita sudah berubah kepada diri sendiri? Itu mazhab Qadariyah. Jadi mazhab Qadariyah itu telah memutuskan langsung perhubungan Allah dengan makhluknya. Menurut i'tiqad Qadariyah ini, Allah dan makhluk tidak ada sedikit pun pertalian membuat sesuatu benda yang ada di dalam dunia ini. Ya. Mazhab Qadariyah berkeyakinan wujudnya kebahagiaan atau kecelakaan bagi diri hamba itu adalah kesan daripada kekuasaan, ya, perbuatan yang tersedia pada diri hamba itu sendiri, bukan dari kekuasaan perbuatan Allah. Itu sesatnya di situ. Kan? Kenyataannya banyak, ramai orang nak bahagia tapi tak dapat bahagia. Kan? Ramai orang nak senang, ya, tapi tinggal angan-angan. Kan? Lagi-lagi zaman sekarang, zaman scam.
kan? Allah Akbar. Kasihan. Kadang-kadang baru dapat duit pensiun. Dah salah tekan aplikasi apa, hilang. Ya. Tu. Kalau dulu 15 tahun dulu sikit-sikit adalah kan dalam bank susut kelong kan, orang Jawa cakap kelong, susut lah kan. Kurang kadang-kadang tengok-tengok kok kurang 2.000, kurang 1.000. Ini betul-betul terjadi nih tuan-tuan. Betul-betul terjadi. Sekarang tak main ribu-ribu, juta. Datuk Jamal Abdillah 2 juta hilang kat bank. Macam mana tu? Nak simpan kat mana lagi tuan-tuan? Bawah bantal lah ya. Bawah bantal, bawah tilam. Kalau dulu pakai songkok kan, selai kat songkok gitu. Dalam tu ada lagi tu, dalam songkok tu ada lagi tu, selai kat situ lagi. Kan tebal je songkok. Dalamnya duit. Kan? Ada orang tu hamba Allah yang dah meninggal dah. Kan? Atas siling. Yang herannya kalau anak-anaknya saja tengok-tengok tak jumpa pula. Kan? Kalau setakat 20-30 ribu, panjat siling turun dah bawa dah. Nah ini, kaya orang tu ni, ya. Tapi barangkali antara petua yang diamalkan itu selain daripada kesungguhan, ini petua pembersih, rajin nyapu halaman dan bawah rumah. Walaupun bawah rumah dulu kan, bawah rumah itu kan tanah loh, resik bersih. Almarhum Tok Guru saya Pak Ngah, Tuan Guru Haji Abdul Halim, Sungai Jagung Dalam, Padang Pusing, Pendang, Kedah. Dia beritahu pada anak muridnya, dia kata, kamu kalau nak murah rezeki, pagi-pagi sapu halaman. Jangan pagi-pagi membuta. Sapu halaman. Sapu. Dan kenyataannya beliau melakukannya sendiri. Kita lepas mengaji, lepas belajar, lepas kuliah pengajian di pondok kan, dia ada pengajian lepas subuh tu ada. Balik tu nanti dia sapu. Pakai kain, gulung sampai ke atas ini, tak pakai baju, nyapu, pakai sapu yang macam keruk tu lah, sapu keruk lah kan. Ceker, apa tu? Cakar. Sapu cakar tu lah. Pagi depan rumah, petang belakang rumah. Begitulah hari-hari. Jadi itu antara petua lah. Kemudian amalkan istighfar, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Itu apa yang disebut oleh almarhum Tuan Guru saya. Ya. Jadi boleh diamalkan. Tapi jangan lepas sebulan 2 bulan tengok nampak macam tak ada perubahan. Akaun tetap macam tu juga. Projek tak masuk-masuk lagi. Ini auta. Ya, dia bukan murah rezeki, duit je tuan-tuan. Ketenangan, kebahagiaan, kekayaan, kesenangan itu datang dari Allah, bukan datang dari bapa, katanya istrinya Syawal kan. Jadi bila itu anugerah daripada Allah, datang daripada Allah, kita ni bukan boleh buat apa. Hakikatnya kita cuma usaha, dah selesai. Dapat alhamdulillah, tidak ya sabar ajalah. Gitu kan. Jadi orang yang ahli sunnah wal jamaah senang, tenang. Dapat alhamdulillah, tak dapat sabar aja. Usaha lagi. Kalau ditanya kenapa engkau tak terus saja walaupun asyik gagal aja, kan? Jawapannya
usaha itu atas kita, penentuan itu atas Allah Ta'ala. Yang penting kita sudah berusaha, ketentuan daripada Allah Ta'ala. Alhamdulillah kalau dapat, kalau belum dapat sabar aja lah, yang penting usaha. Jangan sebab kita bekerja tak kaya-kaya lalu kita tinggalkan pekerjaan. Jadi merempatlah. Kerjalah walaupun tak kaya-kaya. Karena apa? Karena kerja itu tuntutan agama. Lagi-lagi ada tanggungan anak dan istri atau istri-istri. Nah, apatah lagi masih banyak utang. Ya, tak ada masalah. Kerja aja, kerja. Nah, jangan jadi orang yang salah paham. Kalau dah tak dapat, berhentilah. Berhenti, jangan berhenti. Terus, ya, yakin kepada Allah, bukan yakin pada kemampuan diri. Hari ini tak dapat, besok mungkin. Jadi terus, kan? Sebab penentuan itu bukan daripada kita. Walau kuat macam mana kita pun, tetap itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Kuasa menentukan hasil atau tidak apa yang kita usahakan itu. Maka Allah boleh memusnahkan dengan tiada sesiapa pun yang boleh mengalahkannya. Ini dalam Quran telah ditegaskan dengan jelas bahwa perbuatan hamba tidak memberi kesan tanpa disertai dengan kudrat Allah. Perbuatan hamba itu tidak boleh memberi kesan kalau tidak disertai dengan kudrat Allah Ta'ala. Hamba itu sendiri, kalaulah Allah berkehendak memusnahkannya, pasti akan musnah. Maka Allah akan memusnahkannya dengan tiada siapa pun yang boleh menghalangnya. Ada guru saya arwah, dia pergi Afghanistan. Ketika itu masih lawan Soviet Union. Dulu belum Rusia, belum Rusia. Soviet Union. Tahun 80-an. Saya tanya tahun 80-an. Tahun itu saya tanya, nih keningnya itu kok kenapa Pak Yai? Kenapa keningnya? Dia mondok di Banyuwangi, Jawa Timur. Jadi dalam masa belajar itu, di sana sebagian besar pondok-pondok ini tuan-tuan, dia kalau di tahun-tahun yang hujung-hujung tuh, dia ada yang diajar ilmu-ilmu hikmah, kan? Ilmu-ilmu yang bersifat hikmah lah, kan? Hikmah itu ilmu macam ilmu perang, kan? Ilmu-ilmu yang tertentu lah, hanya orang yang ngaji aja lah. Yang kalau orang yang tak ngaji, nanti macam-macam jadinya, kan? Macam ilmu-ilmu orang-orang dulu, orang-orang soleh dulu, kan? Jadi dalam dia mempelajari itu wirid-wirid dalam riyadhah, kan? Riyadhah itu ada yang cuma makan sayur-sayuran, buah-buahan, biji-bijian, daging-daging tak makan, lauk-lauk ikan tak makan. Kadang-kadang ada makan tempe aja, kadang-kadang ada makan tahu aja, kan? Itu riyadhah, itu namanya riyadhah. Ya. Kemudian wirid, zikir. Selesai dalam beberapa tempoh, bila berlaku itu, dia kata, kamu gunakan untuk tolong saudara kita yang di Afghanistan itu sedang diserang dengan kufar. Kewajiban menolong, bantu. Pesan gurunya,
Ya. Kalau ajal kamu sampai, ya, ilmu apa pun yang ada pada diri kamu tak akan berfungsi. Tapi kalau belum sampai, ya insya Allah itu sebagai perlindungan diri. Nah, macam askar kita lah, kan, anggota polis kita yang pakai baju kalis peluru itu kan, pakai topi keluli, keluli ya, tak berat ya. Jadi itu kalau sampai ajal pakai baju kalis peluru macam mana sekalipun, dia mati. Tapi kalau belum sampai ajal, yaitu sebagai pelindung, peluru tak tembus. Jadi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala disebut. Jadi karena Allah, jihad fisabilillah. Dulu ada juga sebagian orang Malaysia yang pergi, ya. Jadi dia pergi, rupa-rupanya apa? Sebulan belum bagi pegang senjata lagi, seminggu lebih, sebulan lebih belum bagi pegang senjata. Habis buat apa? Berjalan, berbatu-batu, naik turun bukit, naik turun gunung. Tengok stamina, dah kuat lepas baru pagi. Jadi masa bertempur itulah, ya, terkena peluru, terkena peluru, sumping, calo lah, calo, terkoyak sini, twing gitu, tak tahulah, macam mana, tepat gitu ke atau macam mana. Oh, tak tembus, Pak Yai. Ya alhamdulillah biiznillah. Ya alhamdulillah biiznillah. Allah lindungi, selamat, ya. Sempat dapat menewaskan beberapa jumlah tentera musuh. Itu dia. Jadi itu bukan kemampuan manusia, itu dengan izin dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Itu. Ada yang tak kena bom, ada yang tak kena tembak, bunyi bom terkejut mati. Ada. Jadi itu semua, ya, yang menentukan adalah Allah Ta'ala yang Maha Kuasa. Jadi itu yang disebut, ya, perbuatan hamba itu tidak memberi kesan kalau tidak disertai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berikhtiar untuk menjaga keselamatan, perlindungan, dia tak akan selamat juga kalau tidak dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, "Iyasha yudhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dzalika qadira." Surah An-Nisa. Jika Allah menghendaki, nescaya ia memusnahkan kamu wahai umat manusia, dan ia mendatangkan gantinya dengan umat-umat yang lain. Dan adalah Allah itu amat berkuasa melakukan yang demikian itu. Kan? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Kekuatan manusia dengan anggota tentera yang ramai, puluhan ribu, ratusan ribu, tapi kalau tidak disertai dengan kudrat Allah Ta'ala, tidak mendatangkan apa-apa manfaat. Tetapi sekalipun beberapa ribu aja, ya, sedikit, pasti akan berjaya dan menang dengan disertai kudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu, ya. Jadi jangan sombong. Kita ini jangan sombong, jangan rasa
Ujub atau ujub ini kagum atau merasa hebat. Merasa hebat atau merasa kagum terhadap kemampuan dan kebolehan. Allah uji ketika peperangan Hunain. Kan? Ketika berlaku peperangan Hunain, jumlah tentera Islam lebih ramai lagi daripada tentera musuh. Idh a'jabatkum kathratukum, ya Allah rakamkan dalam Quran, ketika mana kamu merasa kagum dengan ramainya kamu udah merasa ini confirm menang. Berapa banyak peristiwa kita berperang dalam jumlah yang lebih sedikit daripada musuh pun kita menang, ini kan pula jumlah kita lebih ramai. Bila rasa kagum, rasa bangga dengan kelebihan, falam tughni ankum syai'a, tidak langsung memberi manfaat dan keuntungan sikit pun. Ya, ketika itu kucar kacir tentera Islam, porak poranda, tunggang langgang, kalang kabut. Tapi akhirnya Allah Ta'ala berikan pertolongan juga, ya, dimenangkan juga. Tapi sebagai pengajaran, serik pengajaran kepada umat Islam ketika itu, bila sudah merasakan kemampuan itu bukan daripada Allah, kemampuan itu mengikut kemampuan makhluk, diambil kira daripada fisikalnya atau kuantitinya atau sebagainya, maka disitulah mula permulaan kelemahan pada sisi umat Islam. Oleh sebab itu kita orang yang berakidah ini jangan pernah merasa bangga, kagum dengan kelebihan diri. Syukuri aja apa yang ada. Ya, syukuri aja apa yang ada dan hargai nikmat-nikmat dan pemberian anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan sebarkan kebaikan. Ingat, ini semua kalau Allah tidak kehendaki berlaku, pasti tak akan berlaku. Bukan kerana kita mampu, bukan kerana kita kuat, bukan kerana kita ini ada kelebihan, tidak. Ini semua adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mazhab Qadariyah telah beriktikad juga. Ini panjang lagi, kita akan sambung pada akan datang insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nasta'udzinuka ma 'allamtana fardudhu ilaina inda hajatina ilaihi wa la tunsina rabbal alamin. Walhamdulillah.